Croeso cynnes iawn i bob yr un ohonoch chi sydd yn ymuno â ni o Eglwys Gymraeg Canol Llundain, a hynny ar Sul ola'r flwyddyn. A very warm welcome to all of you who are joining us here at the Welsh Church of Central London for this, our service on the final Sunday of 2020. And we begin, as usual, with, with a brief word of prayer in Welsh firstly, followed by English. Cydweddïwn, let us turn to God in prayer. Arglwydd ein Duw, deuwn ynghyd ar derfyn blwyddyn arall, gyda llawenydd a diolchgarwch yn ein calonnau, am yr hyn wyt, am yr hyn a fuost, am yr hyn a fyddi drachefn. Arglwydd y gorffennol, y presennol a'r dyfodol, derbyn ein moliant yn awr. Lord our God, we come together at the end of another year with joy and gratitude in our hearts. For all you are, for all you have been, for all you shall be, Lord of the past, present and future, receive our worship now. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ei hun. Amen. Mae'r bedwaredd bennod o ail lythyr Paul a Timotheus yn, yn cynnwys y geiriau olaf sydd gennym ar gof a chadw gan yr apostol ei hun. Ac o fewn wythnosau, os nad dyddiau o'i hysgrifennu, cafodd Paul ei ferthyru. In Paul's second letter to Timothy, we, we uh, see that the apostle was conscious of the fact that his life was coming to an end, his earthly life, that is. And also of the fact that all of his hopes for the continuation and the success of the gospel laid on the shoulders of his young helper, Timothy. Ac o gofio'r berthynas agos a fu rhwng y ddau dros y blynyddoedd, ac ymdrech Paul hefyd i, i hyfforddi Timotheus i gymryd yr awenau ar ei ôl e fel petai. A'r ffaith bod Paul yn ymwybodol iawn o'i farwolaeth ei hun. Mae'r apêl olaf yma i ni'n gweld yn, yn yr ail lythyr ar ei ran e yn arbennig o ddwys a theimladwy. Paul looks back over his life and takes stock, but also, also looking forward in hope to, to a new life in Christ. And as we look back now and take stock of another year, a most exceptional year, I'm sure, in, in all our experiences, and look forward to 2021, I believe that the words of the, the fourth chapter of the second letter to Timothy are well suited for us today. He uses similes and comparisons from, from the sporting world. He does that often along with references to uh, uh, militaristic themes and agricultural themes, things which would have been particularly relevant and familiar to his listeners. Yr un peth a wnaeth Iesu ei hun gyda'i ddamhegion, wrth gwrs. Yn y lle cyntaf, mae'n dweud yn adnod saith, yr wyf wedi ymdrechu'r ymdrech lew. Falle'n fwy cyfarwydd i'r rhai yn yr hen gyfieithu, gyfieithiad, mi ymdrechais ymdrech deg. I have fought the good fight. That's the opening phrase of verse 7. And the uh, New English Bible translates that verse uh, like this I have run the great race. Nawr, nid yn aml fyddai'n ffafrio'r Saesneg dros y Gymraeg, na chyfieithiadau modern dros y rhai traddodiadol, ond wy'n hoff iawn o'r, o'r fersiwn yna, I have run the great race. There's a famous race in, in the Newcastle area, isn't there? The Great North Run, which is considered apparently as, a, uh, as one of the biggest half marathons in the world. Now, with all due respects to the Great North Run, there are no half measures about Paul's race. It's even greater than all of the full marathons of London, New York, Tokyo, and wherever else you'd like to mention, all of them put together. Dyma ras fywyd ei hun. Dim ond ychydig sy'n cystadlu mewn marathon, ond mae pawb yn cystadlu yn ras fywyd. Mae rhai, mae yna rhai sy'n cychwyn ar ras farathon ond heb ei chwblhau, ni'n gweld nhw'n aml yn, yn cwmpo ar y ffordd. Mae pawb rhywfodd na'i gilydd yn gorffen ras fywyd. Paul isn't praising himself when he says, I have run the great race. He's simply stating a fact. His effort entitles him to the prize, the crown of righteousness, torch gyfiawnder, fel mae'n ei ddisgrifio fe. And he goes on to say that this crown of righteousness is awarded not only to him, but to all those who have loved what they have seen of Jesus. That's how he puts it. Lovely. Gallwn ni ddweud fod y dorch hon yn eiddo i ni hefyd? Gobeithio gallwn ni. Sy'n f'arwain ni at yr ail bwynt. Yr wyf wedi rhedeg yr yrfa i'r pen. Mi a orffennais fy ngyrfa. I have finished the race. That's the second point in verse 7. J.B. Phillips translates this particular section, The course that I was set, I have finished. Now, as I mentioned earlier, not everyone who starts off on a marathon in this world will necessarily finish the course. But the course of life itself, however long or short it may be for different people, will be started and finished by all who take part. Camp fawr Paul oedd i ddal ati i redeg ras fywyd, er pob rwystr a straen a gafodd ar hyd y ffordd. Mae'n rhaid wrth ddyfal barhad a chwys ac ymdrech i gyrraedd y lap olaf yn yr arena fawr. It's the way we run the race which determines the result and the prize. Because Jesus never promised an easy run in life to anyone. Yn y byd gorthrymder a gewch, mae'n tanlinellu'r ffaith. Eithr cymerwch gysur, mi orchfygais y byd. I'm very fond of the words of, of, of that anonymous quote about faith. Faith is not about everything turning out okay. Faith is about being okay no matter how things turn out. Mae Paul yn gallu datgan yn hyderus cyn ei farwolaeth ei fod wedi rhedeg yr yrfa i'r pen. Let's hope and pray that, that whatever course is set before us in 2021, that we can say with Paul, the course that I was set, I have finished. Ac yna'n drydydd, mae'n dweud ar ddiwedd yr adnod, yr wyf wedi cadw'r ffydd, mi a gedwais y ffydd, I have kept the faith. That's the third clause in this glorious verse. And it's the way in which Paul describes his life's work and all his endeavours for the gospel. Mae wedi ymddiried yng Nghrist ar hyd y daith. Mae wedi parhau i gredu er gwaetha yr holl erlid, yr carcharu, y llongddryllio a phopeth arall a ddaeth i'w ran e, i gyfarfod e ar hyd y daith. He can also say that he, he's kept to all the rules whilst running the race. Do you know, there's a lot of talk of, of drug enhancing substances and goodness knows what in, in athletics and all other, other types of, of competitive sports these days, aren't there? This wasn't a shortcut race. This wasn't an easy way to the end of the race. Mae'n gallu ymffrostio yn y ffaith ei fod e wedi cadw holl reolau'r campau ac wedi bod yn onest ac yn ddidwyll drwy'r cyfan. Some of the greatest characteristics of Jesus' ministry are, are able to be found in Paul's as well. Trust, sincerity, faithfulness and bravery. And they should all be found in our personal ministry as well, the way in which we keep the faith, cadwch y ffydd, meddai Dewi Sant wrthon ni. And as we say farewell to 2020 and greet another new year, the history of the, the Church of Jesus Christ on earth has, has been one great transferring, hasn't it? And passing on from generation to generation. As one generation comes to an end, so another takes up the torch in the relay race of faith as it was to continue, to continue with, with the sporting and, and racing analogy. Dyna yw olyniaeth apostolaidd yr eglwys, a'n cyfrifoldeb ninnau hefyd, fel cyfrifoldeb pob cenhedlaeth o'n blaen ni, yw i ymdrechu a gweithio dros yr efengyl yn ein dydd a'n cyfnod ni, a magu cenhedlaeth newydd i gydio yn y gwaith aruthrol, arswydus a phwysig hwn. The time came for Timothy to, to step into Paul's shoes, taking the baton and, and taking the lead. That time comes to us all at some point or another. A nawr ar ddiwedd y flwyddyn ugain ugain, ac wrth gamu ymlaen i'r unfed ar hugain, yr anrhydedd a'r cyfrifoldeb arswydus a osodwyd ar bob yr un ohonom ni yw i barhau â'r gwaith hwnnw, a hynny er gogoniant i'w enw. Amen.